ʻIa haʻuti nei hoʻi tamariʻi, mea ʻōhie nāna nō te haʻapiʻi nā tō te haʻuti. Ia tātou, haere ʻo tamariʻihia tātou, haʻuti nei tātou, mea ʻōhie, hāmani hoʻi ʻohipa, e ʻo tēnā faʻaʻite, te parau, ʻua hāmani mau te mauihaʻa, mea ʻōhie e. E faʻanahoraʻa, ʻua haʻamata te matahiti i maʻiri nei. Terā rā, ʻere pauroa fare haʻapiʻiraʻa. Te mau fare haʻapiʻiraʻa, tē tāpaʻo tō rātou iʻoa. Teie matahiti, ʻua faʻanaho faʻatere hau, e tomo pauroa fare haʻapiʻiraʻa i roto teie mea ʻōpuaraʻa. Te mahana, tē nehenehe mātou nūmera. ʻAita mātou e parau ā, ʻa hiʻo mai terā, ʻa rave mai terā. Tē haʻuti ra te tamariʻi. ʻIa ani ʻa hōroʻa mai e maha tāporo, e maha punu taipu, nā roto te haʻuti, nō te hāmani hōʻē pape tāporo. ʻUa anihia te tauturu o te mau metua, nō te mea, e haʻapiʻi mātou i te fare haʻapiʻiraʻa. Terā rā, ʻia hoʻi nei te tamariʻi, ʻia ʻāpeʻe atoʻa mai te metua te faʻanahoraʻa. Nō te mea e haere noa nei mātou, mātou noa tō mātou haereraʻa, e te manuia te ʻohipa. Terā rā, haere nei mai te metua roto tō tā mātou piha, ʻaita rātou mea haere mai haʻapiʻi mai ia mātou, mea haere mai hiʻo, mea nāhea mātou rave te ʻohipa i tō mau piha haʻapiʻiraʻa, nā tō te haʻuti. Vai noa hoʻi mātou niʻa tō mātou tiʻaraʻa, terā rā te mau metua, haere mai rātou hiʻo. Nāhea tā rātou mau tamariʻi haʻapiʻi. Nō te mea, hoʻi nei te tamariʻi i te fare, nā ʻō hoʻi rātou, e aha tā ʻoutou ʻohipa rave, ʻa, ʻua haʻuti mātou. Nā ʻō hoʻi metua, terā noa ia te ʻohipa, haʻuti noa te ʻohipa. ʻAita, mea haʻuti rātou nō te haʻapiʻi. L'apprentissage par le jeu est très efficace. C'est plus facile pour un enfant d'apprendre en jouant. Mon enseignant qui est en SP, il le fait aussi. Et j'ai vu une amélioration avec les tout-petits qui sont là à jouer, à manipuler et à la fin de la séance, ils ont acquis la notion que l'enseignant a mis en place pour cette journée. C'est plus facile pour un enfant d'apprendre, il manipule, il est là, par exemple, en mathématiques ce matin. Dans les deux classes, ils étaient en train de manipuler en jouant. L'enseignant, par un jeu de loto, chez les petits, l'enseignant, il montre et l'enfant, ah, ben, il y a tant de graines, il y a tant de points. Et après, il cherche, il montre.